Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. Every Sunday, every Thursday, based on the situation on ground, we got to do what we got to do. That is why we come on here anytime, any moment. No normal schedule. We just come and do our thing because every day you hear different news. And before we proceed for today's discussion, I think we're having, you know, Edo State, they said, is the heartbeat of the nation. But individually right now, you know, in Nigeria, in general, even they're feeling it outside the country. We are like now, individually, we are having heartbeats. And that heartbeat we've been having for decades, we are taking it down to those in authorities. So, ladies and gentlemen, we want to discuss, we want to share ideas, the way forward. I will not be able to read everything that I'm seeing. Twitter, we're on Twitter live, we're on Instagram live, we're on Facebook live. On Twitter, Maleke Ido 1. That's on Twitter, we are live. On Instagram, we are Maleke Ido. On Facebook, we are Maleke space Ido. So just anywhere you fit type yourself in, type yourself in. Just start sharing the video, you know, for others to come on board. Let's just share ideas for 30 minutes, 40 minutes, and this program is for an hour, but time delay, and based on tomorrow arena, in terms of tomorrow protest rather, we got to do one or two things to keep ourselves fit so that we can make it a wonderful one tomorrow with no violence. You know, majority of you know that we lost a rugged comrade, dogged one, active, you know, vibrant when it comes to positive thinking in our nation. He was there and they killed him in cold blood. Should I use the word? Not thugs. People that have sold their future, just the way we say the devil, you have sold your heart to the devil. So these ones, they have sold their future, maybe to the devil or to government. Or I don't know. Whoever it may concern, right? Yeah. We lost him in a cold blood, on a close range. Thuggeries attacked a protest in Benin. Most of you have seen it in CNN, BBC, Chinese, and other top bloggers. And it's not the way out. They cannot use us to fight us. It's a peaceful protest. So for us to see people coming on board to, you know, hijack a protest, something that even if you are lazy, some persons, they are out there to fight for you and me. We have bankers on that protest. Some took their leave already. They are right there. We have some policemen unknown to some of you who decided to come out. We have them, some policemen, some officers. I know some. I can identify them, but they are my friends. Some have seen the reality on ground. Not that these people, we keep on, like the music you just heard now by Maleke. I'm going to repost this song if you like the song. Talking about police committing nuisance. Yes, because that is the way everybody see them. Even that is the way I see them. But come to think of it, what do you think about these guys? They are not from China. They are not from Congolese. They are not a foreigner. They are not Chinese. They are Nigerians. Black man, black blood, black thinking, Africa. But what happened? Because of the situation they find themselves. Oh boy, if I dey continue like this, tears dey flow inside of me. But what to do? A man got to be a man. Today's program on the Street Parliament with Maleke, which we always do every Sunday, Thursday, but with now, for this period, we just dey come anytime, anyhow, based on the situation. If a policeman is not living well, just, oh, no, come on, policeman. If your gate man, because three things that can stand you out in life when you are successful or when you are growing to that stage, they will now be addressing you as a successful man. Three set of people you need to Respect. I use the word respect. They are like your dustbin, the way you see them, because you pay their salary. They are far away from riches to you, but they can take you down anytime, any moment. I was privileged to meet the Esaman of Benin, Igbinedion himself, Gabriel, the father, a universal legend. Let me use that word, that have affected lives. Take it or leave it. Esaman himself, Igbinedion. He told me three things. He said, "Maleke, thank God for your life. You are becoming, you know, as in everything." He said, "But respect these three people if you have them in your life." I said, "Who?" He said, "Your security man, which is your gate man, your cook, wey dey give you wetin you dey swallow, your driver." I say, "Oga, me, I like to dey drive." He said, "Listen to me." I say, "I like to dey drive. Even if my driver dey my car, you know, you can't know Maleke, you can't differentiate me with my driver or my gate man or my cook. Because na man and woman I dey use. The woman wey I dey use am, if I dey, you know say the guys wey dey around people, we no dey know me, dem no go give am belle, come go born for here. Edo wey Agbode and Atemata, as we dey joke, so make we dey talk truth. That is it. So I dey mix them. If I travel, I leave the man. So if I dey around, the woman dey. So I dey wash am. So yes, oh yeah, go your house before they knack another pregnancy. So joke aside, now he told me this three set of people in my life, and I said, "Oga, everybody na equal for me. I'm just privileged." And he said, "No, respect them. If you want to die on time, this same three set of people will take you down." I said, "That's true." Why am I saying this? The policeman that is out there, that all of us are accusing, the government, in short, the security agency, they've become like a taboo to the society. They are like becoming, not that become curse to the society. Seeing a police officer, whether na your friend, can I shock you? A friend of ours, make I use the word friend, even if I don't know him, he came and he identified himself. He papa na DS, I say, yes, DSP for police. Papa dey Abuja. The boy came out and all he was shouting, "Police brutality, police brutality, police are this, police are this." After everything, somebody come signal me, say, "Obes, this guy na police pikin o." I say, "I no understand." He say, "Not just police pikin, him mama na police, DPO for somewhere." Make I no call the address, una no think say na Benin, na Lagos. The boy dey like Aje one kind. You no understand, one kind, you know. Until parents go roger here, roger here, train their pikin well. The papa na big police pikin join protest for Benin. He came from Lagos. I say, "You know say police na so so travel, travel, kuya, kuya, kuya." And I called him and he said, "Yeah, so." I said, "If your dad see you for this protest, cameras dey everywhere." He said, "Na normal." He said, "Do you think my parents are happy with their job?" I said, "Eh?" I said, "They no dey get roger." He said, "That aside, because the parents, the way they take train am, make him get conscience." He said, "They get conscience." I said, "You no get as police go get conscience so reach. Make at all, at all. They get conscience o. Someday, look at the ones wey dey dress neat. No be their whole pass o. The ones wey dey dress neat. If you look at SARS, you can't compare SARS and one oga with the office. You think say the oga dey AC. Yes, some of them, boys go and bring. Some of them, no. They are just keeping it real. They dey re-iron, re-wash. Let's defend the police one area. But let's accuse them for the killings. What led to this? You carry gun, give person wey no see food chop. Ogida Barrack, I went there today. I'm in Benin, ladies and gentlemen. I'm reporting from Benin. We'll be in Lagos for the next protest and come back to my state because my state dey hot now and different things is happening in Edo Delta. Yeah, which I am from. Different things. Hoodlums are hijacking these things. Right now, as I'm talking to you. As I'm talking to you now, reports dey come meet me. In short, somebody who come, I no say report. Apart from calls, people came here to tell me, "Oh boy, they just pass Ring Road o." Now, Ring Road, center of Benin, boys are collecting money, obtaining people. Broad daylight now, as I'm talking to you, as una dey listen to me. Anybody you get, ask am where they, whether they Ring Road. Ask am say I take pass. Now, now there be roadblock. They take police work. That is good. We can easily talk to these people, which I just send message. Say, make una tell them say, Na me peg una o. Una know say I dey against una. So if I come, I start to, I cannot fight first and foremost. Comot am, una will see me beat. But still, that one is good. We can easily identify them, catch them, and quack them. But what happened in the night? Now they are robbing. If una no know, ask anybody. A doctor at UBTH, midnight, that one don call people. They come, he say, they hold am. Normal, e dey go even treat person for night unto private matter, emergency. They stop am, discharge am, rob his phone, his money. They carry am comot for the car, abandon am, throway the key, say make e use leg dey go. Hello, is that protest? That's not protest. Even if we are going, let me make an, I dey too dey dive. E be like say I dey dive comot from, make I talk the police own well first. Well, if I say make I analyze am, we no comot here. We are fighting for justice, five for five. Some of us don't know the agenda. Some of us, their pains na from one angle. Everybody gets your own pains. That is why the protest is all about no leadership. Everybody came out on its own. Some people will be calling me Maleke, Maleke. DSS invited me, like I said before. I went there. I talk my own. Commissioner, I talk my own. Police. Say, now when I hear they say Maleke, I'm just privileged. I'll use the word privilege to say I fit control some person anger. Some people no fit control my anger. If me, people dey pray say, "God, balance our head o." Na where you dey for vex or where anger, if you cannot control anger, you go pass the enter prison. So dey pass anger, take die. Anger. You don do, you don do. No, I dey vex, e too small. That e too small. That pikin fit codeine, if you don na whale. Look at my hand now. Na now e dey recover. Na so human being hand dey be. Na cut class I dodge. I know say I get odechi, say they cut am. Maybe some people say, "Eh, Maleke get odechi, the thing suppose cut." Shabe, if una see the cut class, the cut class, eh? Na dem dey call agege. You sure the cut class pass the deputy senate speaker, deputy senate, wey dem dey call Omo Agege. That real agege, that your own agege dey learn back and front, chapeau. Na like this e dey, na fight I dey settle, my guy. Protest dey go on, blah, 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 blah. Dem dey chook, chook. I dey see knife, I dey see blood, dey make pss, like ink. Pa! What? Now I take run enter. My boys dey hold me. "Maleke, no, no, don't go, don't." I no dey like am. Blood. I enter as I dey hold this one, dey push this one. Small, small thing dey enter my system. Who dey knack me for corner? Because the boys attack. The where they for catch the protesters. Some of the protesters dey far. So where me dey push? God wey no dey sleep say, "Maleke, turn." Now I just, as I dey push them like now, say make I turn. My brother, see where the thing dey come. We now I just shift. Now be this hand. Wey una see when I take carry that other guy dead body put for here. Some of una, una see the video when I carry am. Some people said, "Maleke, why you carry am?" That place where that kid, that guy, in a close range, a fellow youth light that guy one on one for his face, pieces am. Everybody ran. And I look at, I said, "If this thing remain here in 20 minutes, blood shares." Because some people see am, they TV gbe. Some people wey run. I no wan call the area, so I know say for Benin, say this area, this area. Ah, no go there, oh. No, they are not as wicked as that. Yes. I no dey say I dey cover up. Yes, bad ones dey. The good ones many pass the bad ones. But you cannot figure the good ones because the bad ones come be like say they overpower. They no overpower na because you never get in touch. Now, there is a dead body. The thing, e don dey germinate. E be like okra wey dey increase, e dey grow. Well, well, well. Oh boy, go bring my gun. Okay, okay, okay. This is the first time, not in the history of Benin sef, Africa, not be cultist to cultist. Different colors dey. This one, this one, they were there fighting for just one cause. Then some set of nuisance came out and attack in Benin. I pleaded. I knelt down. Ah, ah, it's not called for. Edo State, I'm begging, I'm pleading. It's not called for. Whoever sponsored you, whoever is angry with what we, the youth, are doing, or in general, what the country is doing, there's about to be a change. There's already a change on its way. It's not all about EndSARS now. Most of us are saying, still shouting EndSARS, EndSARS. I did this song when the SARS issue was going. Police, you are committing nuisance, you see them, Olakpa, they come again like a hammer robber, whatever. SAXAR, they call them SARS. But a lot of things dey inside that SARS. The policeman wey dey hungry, wey you give gun. Una never go police barrack. Una never see where they dey stay. Ladies and gentlemen, those people are suffering. They're dying. You come give am gun. Haba. See some now. They dey drive clean car pass even the so-called Yahoo boys wey they say they dey after. EFCC no dey get work again. Na police. Now they are saying they have their own right as in dey their constitution to check phone. They dey ask one idiot interview. I no wan insult am. Sorry, no insult. They dey ask one man wey sense lost. He say yes, e dey because for kidnapping, fine, fine. Okay, why not concentrate on kidnapping or armed robbing? Then anything you come see after that, give am to EFCC. But if they, in short, they not even dey go after that. They just say, take us to the bank. I repeat, and I will keep preaching on that Iyekogba. Those of you that are in Benin, in GRA, there's a place called Iyekogba, Lucky Estate, or whatever they call it, off Airport Road, Iyekogba. The DPO there, she's a woman. And at times I wonder whether she no get children, whether she no get relative, whether they no go grow. There na ATM. They hold you, you go. That is instantly. Instantly. You must. Or you go down, or allegation will follow you. No be everybody wey dey Oko prison na e commit o. Believe me. For where Jesus Christ was say, Father, if this is your will, okay o, if it's not your will, I beg. But it was the will of God. Temptation is a normal thing. It's a normal thing that will come. But if police, some get conscience, I will say leave am. If they no dey well, police, how can? Let's still talk about them. I was not around because I dey hospital. Some people now with the, listen, those of you out there, we still have, like, we've been able to discharge a lot of them from the central hospital. Make una no dey deceived. No be two people die. Na one die. The one I carried on my shoulder was the one that gave a close. Where I was begging, I saw that guy standing. I was pleading with them. I knelt down. Stone dey come, they dey carry cutlass come meet me, everything. I no get odeshi, I no be. Some people dey say, oh, but this Maleke get mind. You dey waka meet iron, everything. Because I know say the jaguda wey those people be, na me fair be. Back in the days when we dey school. So when I dey tell them, based on senior man, make I use that word small. When small pikin don, e no send you as senior man, everywhere don scatter. The blood no be in the talk. Somebody came to me and look at me say, oh, chairman, na you, you suppose collect first. Make dem know, make dem know. E dey swell, be like vein. He hold the rod like this. That guy have the way, the condition wey e dey, na like shwa, which they did to somebody. Now I pleaded. Grace and God save me. I no be Superman. And I knelt down front of the Oba Palace. I was pleading, please, please. I'm trying to give you a little bit of the narrative of the scenario, rather, a narrative though, of what happened on that scenario when we lost one soul in Benin. One soul in Benin. Now they are shouting, they've shot somebody in Ogida Barrack, they've shot somebody. Why? Who is doing this? It's not the police now. So una wan change this protest to something else. Una wan change this protest now, make dem look am like say we no get message. Say, look at. Nobody fear go fit let am even call commissioner of police now, call. I tell una last week, the last time I came on live, I said I was sitting with him when I dey on that, okay, Maleke, come, what happened? Somebody, emergency call. They just kidnap. Then he asked me a question, who will I send? I said, yes, that is the reform. They don dey kidnap since. We gree. But maybe this one just be victim wey go happen inside. They say, pray say, make you no waka the day wey road no good. But my own point now is, the youth are fighting the youth. Is it called for? Edo and Edo. If you go to the Abuja section, maybe if it be the Hausas or the Fulanis come, na different people come there, come Ezo, based on the capital city. So if they attack, it will be like say na Hausa. But this is Benin. And the area where they go say, no be where they go say where the thing from come out. A popular area that they call Ogbe. People dey say na Ugbo boys na this. Those one have came out. They are out rather to say we no be we o. The government say no be them. Then who? Who motivated them? Ogbe boys I know, they will not just stand up on their own. Those people be like people dey fight for justice too, but they no go just stand up on their own say, "Oh boy, mo yo go destroy them." Ah yes, they fit unite, stand up, say, "Oh boy, mo go obtain, mo also, mo this shop." But no be to go protest wey dem know say money no dey for protest. You can't call Ogbe boys for wetin money no dey. So somebody must have instigated them. And they called one Dogo, they called other people, they called some. I said, "Ah, ah, human being, the same thing that you benefit from. I beg, make una no let go, let Benin own different." That is all I'm pleading with. Don't allow Edo State own different from every other thing. Say na our own, na e come. Now una come provoke. Una know Edo State matter before I dey be. Now una come provoke. Make dem no go change am to something else. Now, the robbery now, protest, Ring Road, center. If e fit happen for center, what happens for all the Koro, Uniben side, Aduwawa, Upper? What happened? Before now, they say those areas no go. Now, Ogida, all those. Now, police sef, if you call them, they no dey go out. They called me. I told them, "Make we slow down for that Tuesday." They say, "No, na everyday thing." I say, "Okay, I agree. Okay, make una shift go Ugbowo." No leader, I agree. But let's coordinate ourselves. Let's have, like, a guide. Okay, blah, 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 blah. No, we'll come out, we'll come out, we'll come out. Police now. Okay, make we just guide the way, some corner where these people, based on wetin happen the other day. Yeah, na the road wey dem dey tell me now. Oh, but I dey live. No worry, I'll send message to one officer, make dem dey come there, abeg. No worry, not call boy. Oh God. Please tell nobody should retaliate, please. Nobody should retaliate, please. Nobody should. Call from Godwin Idos. They cut am. So please, my challenge now is Call from an eye for an, oh my God. Oh. Godwin, please, can I call you back? I'm on live. Nobody should retaliate. Everybody calm down. Please. I'll call you back, bro. Ah. Call ended. This thing no go affect this my life now because na there dey supply things. So please, sorry for that break in transmission. Wetin I go dey talk sef? I'm talking about security. I'm talking about challenges. I'm talking about the problem, the five for five that we are asking for. Edo State will make it no different. My head just scatter right now. I don't understand. Nobody send me work. I'm just doing my little best. I know say some people go come say, "Hey, you want come? You want come?" No, everybody's a leader. Everybody have his right. I no force anybody for house. Even if I post from day one, people came out on their own and they are standing. When you see the energy wey dey with them, you know say this one, they no dey control am. But they listen when it comes to make we organize. We no go just fit dey rowdy. Benin make our own no different. I no wan go dey give instance say see Lagos. No. Lagos is the motherland when it comes to entertainment and whatever. We dey see paparazzi, you see the crowd. Edo, na here, na Edo, no buy na here, na e suppose make our own no different. The robbery that is going on now, kidnapping, taking people's phone, blocking people, tell them to come down, make dem dey pay one after the other, blocking center of Benin to say if you want pass, pay, na checkpoint. Wetin una dey fight against government, make our own no different. That is all I'm saying. That is all I need to say about the topic of today. Make Edo State own no different. We already have a problem at hand. The government have failed. If there is a database in this country, say we all get database. Say, as that, till now, as I'm talking to you, ladies and gentlemen, I never see fit identify the parents of that dead body wey I carry. I never fit. I dey find trace, no friend. Many, majority of the people we are having on this protest, when I dey see momo crowd, some just come on their own. Their papa feel they fit come from far distance, just come. God forbid, something now happened. See what happened now. I'm still trying to locate that guy wey I carry here. Even when I lost my elder brother, even when I lost my me, I don tey wey I dey see people. Even when my mama die, me na Idowu, twins na senior me. The first, the two don, one no be one. Una know when I do my elder brother burial, which dey like some months ago. My mama die, I do burial. Stepfather, I do burial. Uncle, I do burial. Who dey worry me? I be which day? Oba, e get something wey dey jump person pass, una no fit. So some people come say, ah, how Maleke take get the mind go take carry that? No, no be the mind, not because say I don get, I don dey do burial, do burial. No, I was trying to avoid two things. Some boys, e get one boy wey dey catch. One of them, one of the people wey come out. I no want to say Ogbe boys, no. One of the people, they catch am. They hook up. That boy, I don say, I dey try find am since the police station for Oba Market in Benin City. I don't know what is happening. From afar, because me that time, this sound don travel. You'll be like, I find my hand, I find this sound, I no see am. I dey, because yeah, go once. Now, class, the happy am. I said, yeah, you go once. Now, I saw the angry protester. They held that man. Cutlass wey dem carry take come, they disarm, they take the cutlass. As they dey use am hit, one boy dey hit am. Na him dey cut person, na him dey cry. Why you kill that one guy? Why you kill am? Why? Like, is this madness or that guy wey hold that cutlass? He took it from one of the thugs. They don cut cut him, you know, but he struggled as he take am. Now they catch one. He was crying and he was hitting that guy before I push him. And we gave it to the police. Why will the thug attack? Man, no call them thug, fellow youths wey they give small thing. All of us dey take something. All of us dey say, oh, but I dey with you, I dey with you. But no be this kind fight for the nation. I want to plead with Edo State youth. Make una not change this thing. I'm not the motivator. I'm not a motivator on this kind of a matter because it's a nationwide thing. So looking at Maleke Obede, I beg all of us get, all of us get, all of us that. Make we use brain. No be say we dey fear, nobody dey go back. Some of the points wey I believe I wanted to analyze on, na some of the things wey dey happen right now, wey some of us no reason am. We wan start our 24 hours jam soon. Make we call am jam. We go dey there with pains. I don say make dem go buy foam. Tomorrow we move. 9 a.m. King Square. Everybody, I'm inviting you. Those in Ugbowo, oh, Ugbowo take. Aduwawa take. Upper, you know why I dey beg una? I know how the matter be. Calm down. Some will say, hey, make we back up. Oh, these people fit come out. Oh, this. No, leave am. And I want to plead here. Tomorrow I will still do that. We will plead with the police. Because this fight, na still for them. Oh. Na dem don wound us. Jesus Christ forgive. That means if to say you might be, hey, thank God, God no be man, oh. I wish God na man, oh. I for don die, oh. I for don pay me. Na so that song be. Because na human being dem be. You wey dey hungry right now, you wey police don do this nonsense, you wey don experience some kind nonsense. Some people join police out of frustration. And as they join, they no go there to say, I want to defend the country, follow their constitution. They go there to come oppress their fellow youth. Are you okay? No be only you hungry dey beat na, bro. When they say reform, reform, we need to put some sense. We need to know, Edo State, we need to know what we are doing. I cried like a baby that day when I saw that man. When I carry that man, people dey say, Maleke, no, no be me dey there. I be like ghost. I be like person. I dey shake, I tear. Man no dey cry, but forget man no dey cry. Get some things, eh? Oh boy, if the tears no come out for here, e go burst out for your yansh. Your bass, no be piss you piss for body. Na water dey come out, no be shit. Eh. So please, This not a joking time. I say, ah, no be comedy. Ah, Maleke, you too talk this. I no fit read everything. Messages just dey fly, but still, the basic truth is this. Share this video if you can. If you cannot, use your platform. Either by write-up, by voice note, visual, anyhow, to plead. If you are from Edo State, plead with them. I cannot do it alone. The bad eggs are coming on board. Just the way we are trying to correct the bad eggs when it comes to the police force. Now, we are obtaining we, we. We are going against we, we. We are fighting we, we. We just kill we, we. A friend of ours, one of our comrade, in still dey hospital for Central Hospital in Benin. I just come from there now. I quick rush enter live. I go event. They even stain me if you look my white. We still have the ones that are left there now is like, make una no follow that news. I repeat, so they say na two die. No, na one. But some wey they discharge. Make I even tell una wetin dey happen for the hospital now for that protest. Some wey they discharge, bullets still dey their body. Na Awka made, na Awka made wey you down, the Boris is spread. E dey enter body. Now, we have three crucial issues there, or two. IK and Uche. IK is one of us. From day one, IK has been there. Uche, now they spray the guy belle. Bullet. Okay, they spray am. The bullet spread for everybody. Here, near him heart. They just did a surgery inside his stomach. They comot some bullets. One still dey. Wey be like say that the doctor dey avoid if they near there. Bullets dey inside person belle. They don stitch am back. They don cover the belle back. But bullets dey inside. Legs, they say those one will comot. The one wey worse pass, guy private part, him penis, bullets dey there. As I'm talking to you, reality, no be joke. Bullet dey Uche prick right now, and you cannot operate it. Him penis. Bullet. Why? And I thought about it. I say, fellow youth, person private, his manhood, you gave him. If not be all those small, small dodge wey he dodge. Person wey dem say they tear bed. He just did so. Una no see the post. I put, maybe I'm going to post it again. But can I shock you? Do you know what that man told me? He said it yesterday. He said it again today. Make I just find Uche picture. I think I can show you from here. Make I show you now the guy condition for bed. And wetin he tell me today. Inside this condition. Oh boy, we really get soldiers, so we get people wey be wan fight for this country. But all these boys wey wan attack this thing, wey una dey send. No be say we dey fear una o. E get where we go reach, we no go call police. I don't want to preach violence. If you come with, say you dey come, we will retaliate. Yes, no police. Let me show you the boy, and let me tell you what he told me. Even when it is that condition, I no wan show you the one wey dey bloody. I wan show you small. I no wan show you the one wey dey bloody when I dey say nakedness. Make I just show you one. Instagram, Twitter, Facebook, you guys are live. Look at this guy. Who I first show now? I no know. I no know whether all of una dey see am like this. Facebook, look at the condition of this guy. E belle finish. Shoulder. E prick as e dey there so. Leg. All this one I dey see so. Some bullets still dey o. They don comot some o. Look at it. Look at it. I don't know whether you are seeing it. Una dey see am? Hey God. Ah, the thing go blank. I just want, inside this condition, inside this condition, look at what fellow youth did to fellow youth. Look am. See am. Close mark. See am. Una dey see am. Inside this condition, do you know what this man told me today? He said it yesterday when I went for visit to do a checkup. I dey call check for the doctor since. They should give these guys serious attention. Do you know what this man told me? He said, "Maleke, boss, abeg." That is yesterday when they talk am with no, "Bros, no give up. We move." Today, he don dey talk small small. He still use the word, "Bros, no give up. No fall my hand. Okay, this one another one. This one another one. This one a neck. This one another one. Do you know how many people collect bullets? Wait, I dey call. Make I dey, as una dey see picture, make I dey tell una wetin he tell me. He said, "Bros, Maleke, don't give up." He used the word, the slogan, "We move." This guy is not talking well. Bullets dey belle. After operation, they don comot some bullets. His manhood, bullet full, and they cannot operate it. As I'm talking to you, they cannot operate it. They say they go leave am make e comot. Hello. Can we go for an eye for an eye? No, because our fellow youth. This one no be police now. Now make I dey tell una say, at times we are the problem of our problem. On this condition, this man is still telling me, "Baba Maleke, no going back. If na this course I pass die," now say you no go die. It's a good cause. If na this course Nigeria take change, he came out peacefully. This man no carry knife, he no carry anything. But fellow youths, I no wan put am for one area. Say he kill am, want it. No, na fellow youths do this thing. I no dey talk about the ones wey carry injury comot. E get one wey I never even show now. Wait, I dey come. Sorry for the graphics. You see this guy, this was the first attempt. This one now, I no wan talk about this one. E still like this now. This guy now, no dey fit even dey move now. Bench dey take dey move am. E still dey the hospital. It's IK. This is IK. E gun, banana, wetin they call, yeah, na gullet. This year, see how e dey. You know, I don forget this kind experience. Yeah, this place. It's as dangerous as say they comot that pipe. I dey call am pipe. Wey hold your neck go down. Na they chook, they chook am. Fellow youth, if not be God wey save me, na here my own dey come now. Na be this one so wey I take, bah! People even shock say the hand no cut comot. Na say no be odeshi, na grace na save me, which I'm getting better now. Is called for? Is this the Edo State? Is this the Nigeria? Is this the one unite fight that we are fighting for? End SARS, end brutality, end this, end that, end whatever. Some don't even have the cause. They don't even have the idea of what we are driving for. It's heartbroken. This remain the other lady. Now today they call discharge. That one dey pee. Woman, e dey pee. She no dey feel inside the same thing, inside the same struggle. A woman that has children at home came out. Fellow youth attack all of us, even when I pleaded. Hey, on the chain, NEPA, on the chain, my friend. I'm not an happy man right now. Who dey there? Abeg, una no vex. My brain just, I'm speaking like this. This is not the Maleke you know. Please, I'm sorry. Okay, you back, right? Plug this thing, my friend. Ah, where the security man? Na for your comot this thing for gem, put am, comot am for light, put am for corner, the country wey we dey face. Ladies and gentlemen, I'm sorry for that matter. You know say Naija, you must follow up or else e go rough. So, ladies and gentlemen, it's not a good one that what we are seeing today. Put on, plug that this thing and make this my light on. I beg. Oh, thank you, my brother. Give it to me. You know say all this oyibo and the, oh boy, you sure say this thing dey quantize? Ah, this one come over bright. It's all right. NEPA don bring light o. NEPA don bring light o. Eh. Generator wan block my head. Generator wan turn my head. On a serious note, those guys wey still dey hospital, I no wan enter government because if I talk now, they'll say, "Hey, Maleke, you know say you error that time." No, they don come go. But then, what happened to the everyday? In short, make I no go there. But all I pray for is the quick recovery. I'm just feeling for Uche right now, and I'm feeling for IK. Some wey they discharge, bullets, they carry bullets go. But these guys, the remaining two guys we have now, Their situation is critical, but I know they will not die. Tomorrow, we are still going to do what we got to do. I was trying to plead with the people, but I dey see anger. But make una no take am the way water take hungry you, make you drink am like that. Everybody, all of us, dem don brutalize me. No be by say you know oga, you be Maleke. Dem don arrange me. But no be everything dem dey talk come out. The Ishan people will say, "Wateso, ukizesobo." Share the video. I want to commend you and thank you, Jennifer Omo Onome. You've been a wonderful sister, a wonderful friend, a wonderful love, a wonderful everything. You've been there, call and all of those things. Maleke, what's up? Me, I'm not a good type. Call. At times, messages. A lot of you, Sweet Banana, my guy from, there are too many that have been, what is happening? What, how far, what far? And some now are ready to say, no. Jennifer, you did that. You bring small thing, say, hey, Modete food. Now make that day when they killed that boy, when I carry here, there were a lot of foods. Food full everywhere, japa. Tomorrow, I think we want to make the Ring Road a home. Make we dey sleep. But we cannot do that because lights no dey there. And one light, one light, and robbers dey. So bouncers want to take. Let's prove to the government that we can secure ourselves. We are okay. We are learned, but just that we are not okay spiritually. Listen, everybody here get bed for psychiatrical. All of us dey crazy. But just that some, e get where you go reach. Because e get some of the children when I dey see that day, I dey see them like most especially that one wey dey near me. I know when I born am. A whole weapon dey near me. Say, Papa, no, e vein dey come out. I dey look am. Me, the spirit come dey, I dey look am. Me dey, make I yo, e dey shake for me. Small pikin. Whole rod. Papa, if not be, I dey look at the whole temper. I dey, even when I was, I kneel down. Una no believe. I tell una say, no be say na you, listen, no be you fly, no be you swim pass. They fit go some journey for river, say swimming competition. Some dey pass there go. No matter how rugged you are, dogged or use brain. When I see the mood of those people, hey, even when my head don dey, I want, I say, no be here. If una look my face there, everything, na tears I dey see. I don even dey cry inside of me before they kill that guy. Because I dey see young boys. I dey see, I say, abi these people don't know the reason why we dey here, abi? We no wan hear anything, nobody. Eh? Even the thuggery, they say, Oba, anyhow you go, make you go. Baba, Baba, move. I knelt down front of Oba Palace. I was there. Some people will see me, some capture me. I don't care. Some were mocking at me. They say, can you imagine? They say, Malik, no be kneel down like small pikin for small, small children. Some people, if you follow wetin dem dey talk, my brother, you no go fit do anything. You fit vex. Na make at time when some people go talk, I say, with them. If you follow them, anger, anger with that temper, if you no control am, na dey land some people for prison, oko. Na dey land some people for their death. Na dey land some people, no favor again for life because the anger, they begin, pwa, pwa, your helper sef, you blow am. Anger, because you no dey fit tolerate. I kneel down. This kneel down wey I dey talk say I kneel down, I no just kneel down, I use am dey crawl. With the throw inside where I kneel down so. But still, they still do wetin they do. Kill that guy in cold blood. Put these people on pains that was fighting for you. Some of you that is watching me, wey dey fight for everybody. Una put penis, person manhood, bullet still dey till now, since on Monday. Dem no fit operate am. Say leave am. I no know doctor, dem say e go comot, but the time wey dem talk, I come say, okay, like when? Wey dem tell me the period, I say, kai! Real man in the morning sef, when you wan go kaka, when you wake up. Those days wey we dey wake, my own still dey do me o. When you wan wake, your, e go raise. No be say na say woman, maybe na e dey, I no know, na nature, e go just raise. So if that guy wan come, I come ask dem say, if erection come hold that guy, na e come, e no go affect am. He say no, but e go, whether e bones, e vein, na pains. Na fellow youth put person for say how much they give you. This one na protest o. This one no be politics o. This is protest for one cause nationwide. All over the world, they knows about this. Some people should not hijack it. Some people should not take advantage of it. That is what we are praying for. And now we are beginning to sense it. If you too do come out, I too talk now, they say, Maleke wan show himself, this, this. But when bullet dey flow, tear gas dey meet me for Yekogba where I dey. I no be Superman, na grace. But all I'm saying is this. Let's not talk about wetin this one. Everybody have tried. For you to leave your house in the morning and stay that Ring Road from morning till whatever. You go Bowo, stay from morning till whatever. You go Ado. Those are the three major places. In short, two major places. Main Gate, King Square, which is Ring Road. Ado Awa don dey join now. So we have three. And some are contributing, some are saying anonymously, don't call my name, don't call my name. Tomorrow, I believe all the flags, some people don say, hey, where? Cow don bow. Take away, bow. Truck. Some people are still saying, please, anyhow, because it's an everyday thing. And we are trying to, like, let's make the nightlife there, because anything make us do our protest and leave in the evening, the hoodlums take over in the night. And that is what is happening. Now, sef, they dey take over for day broad light. Because we all try to tell ourselves today, say, make we all see free, people see they want to, mona your. Some sef, if me talk, they say, Baba, wait, no, oh, Baba, we dey go. Before I hear, they don say, hey, Malay, hey, Malay, Malay. I say, ah. Everybody is a leader. Everybody is angry. Everybody is angry. Freedom and justice, that is all they need. It's not all about sex. We are creeping, oh. We are creeping. Somebody said I should create a platform to donate. Baba, you know say all this, I dey avoid all this. Say, I don't know how. I not just because talk talk. Me no dey fear this talk talk. Oh. I be say they, but I don't just want that area. Give me talk talk for another. Condemn Maleke because he do this or support this or not condemn me for money. You better not call, but call. Then you dey craze. You dey, oh, sorry, not be even thief. Call me thief. Call me reason. Not tell me say I get pride. Na that one no like. Call from Mohammed. Mohammed Protest. This one, even if I cut am. Mohammed, I dey on live. I'm about to round up. Hello? I'm about to round up. I dey on live, please. Yeah, wait, no, no, wait. Abeg, those guys wey call me, I no understand. They dey carry Mohammed, if I continue with you like this, I go get problem. Make I just try round up since, okay, Facebook is bad. It's back, right? Sorry, I say it's bad. Facebook is back. Na matter na do our, I no even know. Everybody dey do their thing, bro. I beg, because I know say body don dey hot for some areas now. Make I just go do it. I'll give you the details. There's some people we no wan make am say we dey beg people come and if willing, you say you see wetin dey happen. No be advert we dey do say this opportunity na mo come use am. No, God don say Maleke, you are a little bit okay. So please, na make I dey avoid. I dey feel the ones wey I fit talk to one on one. I dey feel the still talk to. Obes Alpha say public. I know, I know. If you want to, let it be. Make we dey go. We need to lighten up that Ring Road. No light there, oh, because after we all do protest, I think I left there on Monday at about after 10, a bit to 11, to 11 p.m. in the night, from morning, from 8. Now I take comot there. Immediately we comot. Though they catch some people with enter take over. Now make one make there 24 hours. Lighting up all those places, standby lights. Make boys, if you dey hungry for anywhere, and that is what it's all about. But stand for what we are standing for, which is the cause we are driving. So the hoodlums is not called for. It's not called for. I want to plead with you, Edo people. Anywhere una catch this set of people, if you know say yes, you get this focus, this drive, wey the world, wey Naija, wey Edo dey pursue. I don't know whether this suffer wey you dey so, if you change again, now you see cry come back again. No, let's put a stop to this. I beg of you. It's the Street Parliament with Maleke, and we are here to just say what we got to say and do what we got to do. They've been a body. Tomorrow na everybody will jollificate. Better sound. Everything. One flags. And still, tomorrow na one announce officially. Okay, make I give una expo. On Friday, for that boy wey we lost, wey die in cold blood, fighting for the betterment of this country. An Edobong, even if we never get the identity, we're going to do a candle night. And it's a general one. It's going to be massive. Yeah, you can't afford to miss it. It's going to, we'll create am. If this one is going to cause me to plead with the police, please, no be say we dey fight them. The fight wey we dey fight, wey we dey say na dem dey kill. Yes, na truth. Because na people wey wear police uniform, na dem dey do all this mess, kill people innocently for no reason. So who the blame go go? No be their boss, their oga. Because you give person gun wey no get food to chop. Una never go barrack, go see where police dey stay. Who sef? E be like say we go some barrack. Yes, I think that is necessary. Abi, brother, we go cook, we go carry am, go barrack. Maybe Ogida barrack, SCK barrack. Yes, we will do that. We will go and give the police who make dem see am. Make dem see where police dey stay. I know they are not going to wear protest and march enter barrack. Say, "Abeg, una come chop." You can't stop them. They no come fight. They come give una food. Make the world see where una dey stay. So that when anger wey una dey put for people wey dey pay una salary from the taxpayer money, make dem see wetin make una to animals. Some of una, not all. So we are fighting for you. Stop the brutality. Una suppose join us do this matter wey we dey pursue. The things wey I will jot down here today, say I wan talk about. Some I don talk am freestyle. I no even feel. Please, eh? I have Ambassador Collins in the house. In just the background. Make sure you face and make it hello na abeg. He dey one among the serious struggle. Yeah, Collins Imudia Foundation in the building. This Ambassador Collins. Yeah, we live on Maleke. Still on this struggle. Yes, but it must go peaceful and orderly. Peacefully. Orderly. Peacefully. You no dey put hand for wetin no good. No. Na make Edo good. Na we must be orderly. Our youth must operate orderly. Exactly. Edo should set the pace. Others should follow. Baga. So God bless you all. Baga. Protest. Una don hear, sha? Hey, Mohammed go kill me. Kai, abeg. So, ladies and gentlemen, we're about to call it a day. And for those of you that are from Edo State, if you cannot share the video, because this one wey dey cut go, cut go, make una just try. Anyhow una fit do una video write up. Plead with our fellow Edo people. If they see person wey they want to change am, make this government, they no come change am for us. Say na hoodlums don enter street. Abeg, make dem stop these phones wey dem don dey pick. I think majorly some areas now, I no wan call them target area because na there they for dey rob some set of people right now. Abeg, make I just read the areas for now, which I will plead with the police. I know say na una we dey war, but abeg, we no go war una again. We no go war una again. We no go war una again. Areas like, they said areas like Downson Junction. Downson Junction. For those of you that know Downson, close to Mission Road. Downson Junction by Akpakpava. They say men dey there, they collect. They smash people's phone, windscreen to collect phones and money from unsuspected members of the public. Oba after the police station, or there is Oba Market after the police station, and back of Stadium Road, back of Stadium, that beautiful stadium, the back, the na collection center. You pass there, lose guard. Estate Gate, Ugbowo, they dey there. I dey tell una the major areas wey people don experience o. Adolo College Road. Adolo College Road. Police, if una go fit help us for this one, abeg, we no see, but we still dey fight for una. The comot police for system go hard. Just imagine you to youth. Why now taking advantage of robbery? No be only you hungry dey beat. I leave my comfort, still dey street with una. Calm down. Now, Estate Gate in Ugbowo, Adolo College Road. The boys will stop you and start shouting, and start shooting, and start shooting end sacks. Okay, they will start shouting end sacks, but will later collect your phone and money. You see, ah, EndSARS, EndSARS. As you near it, na be the write up wey dem give me so. Please, let's stop that. Our brothers, wey our fellow brothers shoot, dem still dey hospital. Please be concerned about it. If you want to reach me, DM me on anyhow you can. And those wey we don discharge, wey dem don go, wey bullet dey some, dem say make dem all leave the bullet, say e go comot by itself. But I'm so conscious about that guy wey I show now, wey belle dem open am, e penis, e dick, bullet still dey. Inside the belle wey dem don sew back, bullet still dey. Some part of his body, bullet still dey. That young man wey I show now is a crusader. Inside that condition, that boy tell me say, "Baba, no give up. We move." Say, "Baba, fight this fight. Join them. We move." Water fall for my eye. Inside this condition. Oh, but make I use this thing round up. Ah! No now. No. Inside this condition, person still dey talk say, "Baba, no fuck up. Abeg, no give up. No matter the insult, no give up. We move." E dey even dey urine. Aye! If you can watch, please. I know graphic wise, not too good, but look at inside this condition. That belle, dem don sew am, dem don tear am. Dem tear am, collect some bullets still dey, dem stitch am because if dem touch that place, e dick, e penis, wahala dey. You see am? Head, shoulder, bullet full this guy, but this guy na bulletproof dem dey call am, na bullet. Fellow youths, see am? Fellow youths in Edo State. Look. And the other one now, wey we drop for government house, I no even know, I never hear from government, I no know where dem drop am. We are still trying to locate his family. Like say where the guy from come, he just leave house, come protest for a better Nigeria. Now dem carry clothes. Do you know how many people bullet dey their brain? But we will not give up. I know some will say, "Ah, na una go, this, dem go do you one day." You that is sitting in there, if you know say you no fit come out, there is a way you still say, "Yes, you belong to this gathering or this movement." If you dey sit down there, dey say, like that one, one man no curse the man. Una see am for internet. I even post am. Please go to my wall, Maleke Idowu Moye. Sorry, Maleke Idowu at Instagram. I dey quick post, even at Facebook sef, una dey see am. One man wey come out, dem don post am tire na. Wey dey talk say na Buhari sef na dey patient. If for don send army. Ha! Now you people are provoking. Una say una wan send army now. Abi? Nigerians are ready to move. They are ready to do what they got to do. Let me not make this gathering a dull moment. All I'm saying, those of you in diaspora, pray for us. Do what you got to do. We don't need any more deaths. Protest, peaceful one, they said. And anyhow you can support, do what you can to do on your own. Sweet Banana, God bless you. You've been a brother, a friend, an elder. You've been always like, if not be COVID-19 sef, I know say if I don run come from that Holland, you that I know, God will bless you. Do all you can. God bless you. God bless all of you wey dey see the thing, say yes, see where dem go. Edo no go dey back. And all the youths in Nigeria. In short, all the human beings wey God create, wey dey this country. If anything never touch you, I say, you never see police harassment. You never see how the country general dey go. You never see the system is not working. The president is not listening. Nothing is working. The IG is coming to change uniform instead of working on reforming the human beings. 5 for 5, the agenda. Una say una don listen to the 5 for 5 agenda. None of the box una don click. Say, "Ah, we don click this one. We don." Yeah? Then you are sitting down there, say, ah, some go say, una wan buy do like say na una front pass. Hey, in Jesus' name, I no pray say make this thing near you. If you've met these people one on one, you will pray for heaven to come down, make it rescue you. You don't know them. They are like just animals wey wear uniform, wey vex comot go deceive police, the real police deceive join them. Now you want to spread that same rotty eggs. IG, you want to spread that same rotty eggs for some good basket wey dey there. All of them go rotty now. Yes. You taking us for granted. Thank you, Sweet Banana. You taking us for granted. You just want to tell us what you want to listen to. Somebody said I should drop my number. What's his name? Funny Prince. Funny Prince, just DM me now. I beg now. May I just, let's say I'll send this number. But you know say money matter, I no dey one. I try to do my best for those wey me I fit talk one on one. I'm like, okay, thank you, thank you. Say, dem come dey, you know the way some good dey come now, dem come change am to. So make I just do the one wey I fit do, which I know say we no go fail. Tomorrow you will see, from tomorrow, by the grace of God. Thank you. God bless some people in diaspora. Some people don dey, oh, colleagues, Kenny, Onomeje Nifalo. E get some sweet banana. Oh, I mean, inu merata, Jesu mewu wese. Inu merata, inu meyere, inu merata, Jesu mewu wese. Inu merata tu wese. Thank you, everybody. God bless you. You know, when we dey start am tomorrow, I fit do some video. I might be able, you know, say as I dey busy. Please tell everybody to come out. Let's make it one. Let's make we just dey unite. Somebody, one of us dey mortuary. If e no dey pain you, one of us dey mortuary. If that guy dey house, he no go die. He came out. Food no dey belle. He no chop. Na make I say every day we go dey shop for that ring road. Na the night life I dey try to build. Make we just pull, make we lighten up there on our own. E go be 24 hours. So you, anywhere you dey, know say leave ring road. People dey there, lema. We go bring, make una look like, I no wan dey compare, say, look, Lagos, look. No! Benin, we are so unique, we are special. Our thing, we know how we dey do am, but we dey too overdo am. Na make the overdo, na dey enter wrong side. So let's correct it. We can correct it. They should not look at Edo like e don dey change something else. We can create our own. All those bouncers wey dey, those guys, no let them hold you. Anything wey you get, they get am. We can even employ them. Say for this week, abeg, if una dey take 20, 20K, give us like 15 or 30. Make dem dey that ring road. Na 20, 20, make we beg them for like 8, 8K or 9, 9K or 10, 10K, abeg. Just give us 30. That 30, na 60 o. 30 dey from morning till 6 o'clock. They comot, another set come, another 30. Just, make we just dey. You go see am say everybody go wan come out for protest. Come that ring road, come even sleep. Some don dey do their, what do you call it, what they use for picnic now? Like a tarpaulin. Wey you, dem dey sleep inside. They full like it there. Some don dey do am for Benin. We can do it. You go discover say all those people wey dey do their own other, or say they really want to stand to fight for their country, to make this change, make history see say they dey among. Their children go wake up say their parents dey among. People really want to do it. They will do afternoon, they will comot. What happened? Make dem dey see the night. Say, yes, we take these pains. We sleep outside. Music go dey. E go be live. Please, anyhow you can, just do. But most especially, the one I'm more concerned, any medium una fit take beg our Edo people, our brothers from all over. Nobody's pointing finger to anybody. Stop the snatching of the phone. Stop extorting money. E come be like say the police wey dey say they dey stop money now, they stop vehicle, they collect money for their hand for them to pass. We are not blocking the highway because we just block am. No be nuisance we be. Make dem dey see am. Some intellectuals ones dey come that ring road. I don see pastors, I don see lawyers. I saw some men of God the other day. They come ring road. Some don dey wey dey call me say, "Your next protest, we are coming." They want to, who dey smoke? They smoke. You dey drink. We no call for drink o. Anyhow you can, but let it be in a orderly form. Make our message clear. That is all I'm on. That is what I'm trying to say. I'm just on for that. Make the message clear. I'm on top of that matter. Let the message be known. Make dem dey hear am. Say this is, as dem dey sing am, everybody dey hear other state message. Yes, dem dey hear our message o, but make dem no come dey hear all these people that dey hoodlums. Don't. You are not hoodlums. Na condition dey change some of us. But that condition, You are about to change it permanently. That is, you want change them for the final changing. So get that into your heads. For the final changing. So why you no you resist this period to join? God said, "Come to me the way you are." Sweet Banana, God bless you. DJ Black, you say you are right about that. God bless you. I no even read comment today. God bless. Please, make una just share comment together, spread the news, share the video, let it go on and on and on and on, anyhow you can. But at the same time, preach your own, either by typing, either by messages. For those of you that are the Walon of Edo State, the Walon of Nigeria, Africa, the mindset we are talking about is for, we are already motivated with our thoughts. We don think am. Everybody's coming out. That's why I said there's no leader, there's no director. But we ought to have a coordinator. Let's coordinate ourselves. Who is the coordinator? You and me. Ah, mo do this one. Yes. Ah, Maleke, mo go this side. We go. Ah, me say, ah, mo go. Yes. When they say, I say we no fight each other, we no kill each other, we no blow each other for inside the protest. We dey. If this one talk, but